Doktorların yardımcıları bu uzmannar, angıları kablettilär başlankı mediţina üürenmesini hem dä da yapêrlar o işleri, angılarını söleerlär onnara doktorlar, yardım etmää deyni hasta insannara. Медицинская сестра готовит пациента, подготавливает его морально, подготавливает его. Doktorların yardımcıları hazırlêêrlar hasta insannarı fizik hem moral proţeduralara. И, естественно, эффект, конечный результат более положительный. Недаром мы называемся команда семейного врача. Это наши руки, это наши крылья. Doktorların yardımcıları bu aylä doktorların komandası. Onnar bizim ellerimiz hem kanatlarımız. Uzmannarın çalışması pek önemli. Вместе с нами совместно организуют работу доктора так, чтобы это было эффективно и по времени, и по качеству. Doktorların yardımcıları sayêrlar devletin sayılı korumak sistemasının önemli payı. Onnar cuvap ederlär herbir hasta insan için, nışannadı doktorların büük yardımcısı Lidiya Kraytor. Доктор посмотрел, сделал назначение, а дальше... Doktor baktı paţienti, yazdı ilaçlamasını, ama ileri dooru medsestranın davası kontrol etmää ilaçlamak proţesini. От их внимания, от их доброго слова. Поэтому эта профессия очень важна. Doktorların yardımcıları, angıları işleerlär bizim medik kurumunda, pek severlär kendi zanaatlarını. Bakmadan ona, ani o diil kolay iş, ama pek cuvaplı. Белый халат для меня всегда был... Bän hodulanêrım biyaz haladımnan. Порядок, красота. Помогать людям. Küçüklüümdän taa benim neetimdi yardım etmää insannara. Ближнему. Bän severim yardım etmää insannara, isteerim, ki onnar hastalanmasınnar. Bu benim neetim, yardım etmää insannara. Ne kadar önemli personalın işi, annadêrlar Gagauziyanın yaşayannarı. Они же помогают врачам. Это... Doktorların yardımcıları bu ilk yardım. Поможет, подскажет. Bu pek önemli hem lääzımnı zanaat. Büünkü günnerdä doktorların yardımcıların sayısı en büük bütün Gagauziyada. İrina Karaman, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.